to fatu nei Foa I mai a lelo tofu Lelo to lava tofu lelo to lava ia ole o se pese fo'i e tō matauina ai fo'i o tātou loto mo tātou wanganga e a mata ai le tātou whaasoa ai le nei vai ngale o fiafi ia o le pese mai I le Pacifica Beach ia o nai pese tuai vea ngale a kākou walongolongo ia kau mawhai no le Pacifica Beach e tu'u I ai le mawhai olona iona vai vainga e ngā o kausi ia koe fosika I le pese fina ngalo marilie pe a whapea o le asto whafonga mai ai le sao ia whaleonga o pol pese ia whamalulu atu o le tau mawhainga lava tau mawhainga le Pacifica Beach mea leo tu whai atu ai like, subscribe before kako channel nga o le Pacifica Beach e koe o le a kong whai koe wha mau popo mama ia kako pese ia soaia ia manga ia kako whiwhianga wha Samoa ia soaia e le ngā Samoa e iai fwoi pese mai atunu fiti ia o konga ia la kam fai foi kua koi foi koi ngas kai le pese ma koi ngi Malaysia o le pese foa I mai le loto fou le loto lava ia le foa I mai le loto fou le loto lava le ia tarsia ai ia o ngai toi tō matawina ai o tātou loto mo tātou anganga. Ia au tātou iai le nei larolangi mar tātou whai ngā malanga. E toi whatalofa atu ai, ma toi ofo lofa atu ai, MUSS Ma Le FA'ASOA, I le nei afiafi o le aso lulu, aso se fulu marfitu. Aso lulu e paraskof, aso lulu. Aso lulu, aso se fulu marfitu, o iuni lua afe lua se fulu maleono fatoa mai al mato talonga I le afiafi nei
ia o talonga lava kalapua tamatuai kolis ia ma le au le iai le senior teams le iai le tausanga nei ia ma nei ia foi toi whiroa ia foi ia tamatuai ia manai tamaiti o loo o ina pe tono kolisi matanga o fie mea uma ia fa'afo ia i lava le inga mal fa'aftai le tua wa mai o tau le nei fiafi Samoa le atinu pele ia e talitonu lava le loto mal mafaufau o lo o manuia mea uma i le alofa ma le anga le lei o le atua lo tatou tapa au sidi le langi o wō ma pa anga masani a MUSS Ma Le Fa'asoa i so'o se tawhaifia o le nei larolangi o lo tau maua mai ai la tatou fa'asoa le nei aso fa'atalo fa'atu le ave taxi i le suafa man malo o Yesu Keriso lo tatou li'i ma lo tatou fa'aola fa'aftaivi ia lona aga lelei i so se mea lava i waia saunia mo i tatou tele fa'amanuiaga ese ua ia foa'i i so se auala e le gata i lea o fa'amanuiaga e ala i le malosi i le tino o le mafaufau ai silisili lava le malosi fa'aleagaga vi ia i lana afio e uina o tatou fa'aletonu o tatou le usiusita'i tele lava mea tatou te whaangalo i na ailo tatou te mā ai tatou te whaafetai lava ma mamoli le vi inga ia te ia o nei le mawhai o na ia tu la fo ia i tatou lana whanau e lea noa ta matina matua ma lo le sai ma lo tau atai ma lo whalamanuia whaafetai ta talo whaafetai ta puai e whaapena foi nei le paia la inga salvia o tau sungai whawhenga inga tau langi o tau wharetua mano whaalo vi ia lava le tua whawhetai tele i la o tau matawhai oi whai pea taimi uma ma aso uma o lo tātou whai ngā malanga vi ia le tua i mea uma whamamia tele le tua tau whianga iai po whea se tafa o le nei lau langi lo tō nopia i mo tō ngāri lue ai i a rofa le tua ma whamanu ia tele ia te o tō malava ia me masani na ia tātou mata upu tātou whaasoa i le nei vai ngole fiafi ia ai aua nei ngalo e manatu alau like e mana tu walau like ngale ona lo ken fong like lo ke uangan ke lo ngai ai si ko ke lo ko e ngalo le like au se love fo ia ma subscribe i ka ko channel subscribe before ile Pacifica Beats tau ma fai mai lavang tau to tele nei tau usole sai i le ai i tau MUSS Ma Le Fa'asoa le fo tatou te whiloa i fo i rungo le Pacifica Beats. O le ta upu mua o se tala fia ua maua mai vai ka ko Fa'asoa ko ianga le lai le tai au ele tau le lea lea sa faia ia tūlanga le manuia le ana ia whaatama ia i me tō tino le tunu e anga e ala i lona whaonga inga o le la au malos i le tai au tala fia lea ua maua o lea ua maua se ali e whawhetai lava i malor malo whawhetai malor malo i le vape le lako respond leanga ia te au pe on tatou Fa'asoa o se soli tu la fono onga o le fesili o le ar kua i ngā whasalanga e ave kua i ngaka ia whaleanga mea tō tino a lea tunu o le a se tau whina ngalo iei o le a se awha pē whare pui o le a se tu a i ngā whasalanga whare pui e ave i dale umi e mau ki ngoa e saulesi se fulu wale ngova ai a kui comments e mai ka ko Fa'asoa ngaleila o le se fulu a kausanga i le anuanga i lunga tatou talia so le ar mea la lo ke iai
So le lo ke va ku le ka mai ka mi o makong o di si sile I fo ile tamali ile a eswafa ya sape olomotu sape olomotu fa se fulu tau sanga mai le afio angau iva ma vai telefou iva I vai lo nu e la lei e ia istagata fa pea si tato nu oi awe lo fa ao lae soli a I vai a fa pea to ma ua ma tato fa so e ia isa kanga ka fa pea ka kong sape o lo motu ole o ke kau kingo kwa male nganga tumu fa lo o ke le I fa alongo ise fai ulea o lo motu I ko kongo al makongu e mai vai fou a vea vau iva vai a fai o ke rei lope e se suafa fa pea o lo motu e pe ia ngo fai aku leanga e to a te lea ila tau na fasea ia la fanga se ie ku ulungo fa e sau mai iva ka uvalea a fai e moi a fai e sao ele allo le fa'asoa a MUSS e ku ai ngaka a mio le mafaufau fa'apenge a fa'apea sa'o o iva sao ai e ka kau o ngā fai se fai unga le nguu I ku ai ngaka le anga o le ua makua I makila kila I lunga le lalolangi langa mea sa fai makua I sala lau ai lunga o penga ka fai langi le mea le ri le fai e le o se tūlanga manuia le la ua ka wale ai le ngu I ka ngaka lea e kua kas o le o ka wale ngu ko inga pea fa pea e sa o e sau ifa se le ma tae o ma siasi ngai ku ai ngaka va pe ngai ka wale ngu o mele ia ia o makangaka e kau mawhaingi mea fo ilea e aki ngā e longa ngaka ma kau mawhai kau lele ia imu so le ai o ngi ka ngaka sa le e lo wha lai e sile le sere po oro kau ai e le kakau ngā alo i e sa ukala I koi ngaka ka whapea ia lim whai pune se tato nu wa ai pe sao i e ska ka whapea kongor ka kongu a sao fais fofuanga leanga o meto tino le atunu lea ua whaleanga kange o sape o lo motu se koe wa ai a koe le aka se koe wa ai a koe le aka raka kua I le mas fasu tasi tau sanga o lona winga e fitu tau sanga ma te vai e ka kau wanga uloa le ingoa le afo ia ka ngaka le sape o lo motu mako i o le iloa se fai whapea ia a whapea o whafonga mai ia nisi mai si o tatou nuku I iwa ia comments mai au mai sau comments pe whamata e sao e ia istangata whapea si o tatou nuku inge I ke uaru kakare ka uko iska kongu ia o iwa mwai telefon pe ama a sao e te tau an fai fai unga au ane o tātou whaalangolango I se fai unga e au mai I le mtanga luenga leoleo ma whamasinonga o la kou a fai unga renga e fai a tātou la vai ar tātou no pulanga ni fai pule e ka kaunga tanga I le lei ma silasila totoa ia o te leiloa po le ale mafuaanga na lai o na fai ai o tātou tādia ia tau manga ia o fofuanga malul malo man whamasinonga tātou te mautino ai mamanino po le asa o le mafuanga ngā lai ngā whai po le mea e kau o le malo vale au ai pauanga o le malo vale a le si mea le mafuai le ia si mea o le malo vale a malo vale o le se fulu a kausanga ngai lunga fale pui e le alo whawhetai I malo tu sai fo I martonga luenga mai ea ia o lea fo e ua fefe
A kongo e ao ngā ngai kako whaasoa e whai mana i nisi o tamari. Lea la tau te wawea ku unga i runga ia samo turisi o to telo la tau sa ia e ese whaftai ar tau ngā ruenga. O le tātou ngā lulua whaatasi. Ina uai au alawange i whasaoa i tu a inga tangata whapene. A misi mai i lesi, a le patata atu lesi. A maua ko e lesi, wa kiri ai o ngā whasara lau. O le tātou whesoa soa ni tele lava le nā i ngā ruenga a nai malu o le malo. Ia lea lau whaatino ngā ruenga malu malo, ia vi ia le tua, mole whaftai tele ia o tau sunga i malu malo. O le vave le tō respond. Ia lea lau o tau fia, tātou tāria. Pe ese siri poki, pokai au. Ia po sesi eso, paule mea whaftai, o lea ua maua. Ia tatou o mai fo i nisi o mata upu lava tau le whamasinonga. Mana tua fo i sa o whaasoa tu i nisi o i la tau lea sa tau fia mai e malu al malo i la tau os whainga. Lea na maua mai tu langa tau aisa, il mata upu lava lea la aisa. Lea sa afia mai ai, ia ma se uso foi o se tātou atunu. Alo se tātou atunu ua tele tau sanga o tau tua se tātou au, le manu sa moa taito fitu, ia ma le tātou tai se furu lima foi, ia o le uso po le atalii, po le susunga foi a Joe Perez. E le kai anga alo ela u whasoa i le tu ai ngā ia o le uso ia Joe Perez. Tele lan tau tua, tele lona sao e tau tua si o tātou atunu. E ala i le tā leni o le lakapi. O se tasi o toa manu sa wha lea ai le tanga vai o se tātou atunu. E le ngata i to tonu o le Pasifika, ai maise o le lalolami a toa. Lea la o wha maonia mai, ua wha maonia ona sori ngā tulafono. Ma ua ia i o ina. Ua ia i o ina e tusai o lona umia ina o ni mea whaitino e iai lona sootanga ma le aisa. Lona winga o ni mea whaitino e whaongai e mi miki ai le aisa, ia poongi pokurang foile, e ulai le aisa, ia tūlanga foile, pesa mau ai foi se aisa. Ua ia i o ina. Lea la sa tarasanga iai le leo i la tolo ia. I le tūlanga foile e mawhai o na bail i tua, ia lea foi uso, ia olo o iai tūlanga lea o le fesilingia o se fina ngalo, mai la fionga i le loia, o i whamasino. Ai mai se foi o le sa vatua le tangi, ia po le matanga ruenga o leo. O le matafa i oi lana, o le matafa i oi ia a leo, o le whamasino, ma le ua whaamaonia, o na molianga, malana lo ia. A o lea ua whaamaonia mai, o le usa nei, o lo e lalo o lana kone karate. Kone karate i te tonu o Romania. Romania, mai tau mai. O le mafuanga la o le tarasanga loia. Ona o lea e le i uma e le expired lana kone karate. O lea ua molia i lalo tula fono, ma ua whaamaonia foi. Lana soli tulafono. Ia, e mai tau atu la i le mea lo finangalo i eilo ia a le ua moria. E pei fōlinga whaianga le, e manga o e pei mai tua si tama ona o lea ua iai ta penanga o e langa ticket, langa le ticket e toi fo iai i lana kon karate. E le ai la sau fe au le vaenga lea Samoa. Nga o le kasi a le mea lea o te fia whaasoa ai, i le mata upu lea. Ku aia ia mtanga luenga leo, o le whamasino, o le loia, ia male wafia, malato porkalami le whaasolo, e ala le tarsanga,
leo whakakali se tali mai leoleo, mase whaiunga mai whamasinonga. Ai o lo ua manatu na oa ulava ia. Ele awai lava, ele o lo manatu na oa. Ai, o te rei loa foi, po le asta o whinangano. A whapea ko kere awai o mangaku. Ia, o lo ulava langonana. Ai a whapea to te langolangoina. Ia ole na, ai le whapea la, ole a avea lo wia manatu to tasi na oa. Ole a muli mutai ai, mawhai eswhai unga, ale whamasino. Ia manako, a lo manatu na oa. Ole usole nei. Ua le valantau tua I tono le tunu. O le vaai a whanau a o ngā whanau la iti, tupu wae, o I lātou olo o iai le lātou miti, e fia a vea I lātou matamata alo, ale manu Samoa. Ia wā ele kaumaki, e ko a ke leanga I ka maiki primary school under 12, ka maiki kolisi, maki ngoa, ka fia pei o ka mo Joe Perez sao ia langa sao kene uso ka fia pei o ka mesa fa ia so ia so le fia pei o primary ma ka fia pei o Jonah Lomu fa penga ole idol ana ia tato fana witi o lo fia I le talenga lakapi ai pangalia e fai sina o nga tele o le soli tu la fono. Tātou tala noa I le vaai e whanau I le uso o le idol. Tātou tala noa I le puipuinga mai o whanau mai le a fuala au whasainga o le aisa. Tātou tala noa I le sootanga o le fuala au whasainga o le aisa. Male konkarate lea e iai le uso. E le alo lava tu rou foi lava. E watu malama ai al ulangona na oa. A whaapea e iai ni tūlanga whaapea, ai maua ni whaamatalanga mani ripoti, mai ele kone karate lea, I le tūlanga lea wa iai, lea wa afia I le nei alo le tunu. E oko mekia lea ve ese o lea, konkalaki. Lea ngai kele ia tūlanga tutupu wapena. Ai longa e iai sing konkalake whaapea, e mawhai ona o lātou toi whaaua wina, ona whaakone karate I lalo so o se tamata alo, po whea lava le lalo langi e sawai, se atunu e sawai. Ai longa iai se konkalake mawhai ona lātou whaaua wina, ia le kone karate a se si lava ai sau le ripoti ua molia I ya afianga o le fuala au fasaina ai mai se lava le aisa o le mea pito sili lava la au whaingata o lea ua whamaonia o lea ua ia o ioina o le aso tōlangona iai pe a whaapea o le ase sila mai ale contract lea ua makua I whaaleanga ai lava le reputation ale kalapu lea ka alua. Nia atonu e masane ia to telo I lātou sata alo ma kon karate fafu. O le mea mua ana e pitasili o na tāua. Ai e tele sainia se kon karate. Ai whaapea e te sauni e saini se kon karate. E iai umalava ai ainga step by step. Awane ia afia oe I se tūlanga o whola au whasaina. Awane ia afia oe e se tūlanga foi lea o se oni whaalawelave tutupu mai whafo. E tau walea ai I ar kalapa. Awane iai o mea uma whapenga. A whaapea ua e mana o e ke koe fo I loa ka nguu ai o ngā olo wika kalapu ai le I uma ne period o lau kong kalaki e le mawhai ona e ar se I wangana ua wha uma le lau kong karate a whaapea e ke manga o a
e ke alu o le fia ka alo ko kalake ai koe pe koe lima ngi masinga ko koe long ko kalake e ke ko ngia mai le lima masinga lea back to the club o whainganga o ia inga whakongalaki o whainganga o ia inga whakongalaki ai a whapea e silasila aku kalapu lea ua le okay le performance a se tamata alo wa iai le tūlanga whapea ia walatou mana na o e afo e whamuta lola na au nanga ai koe lima ia masinga le koe ole kongalake e totongi e le kalapu le lima masina uana i le usolea ia ona malanga i lea o toa inga whapena so e iai le pōlenga whapea ia tailo iai na o so uiala ngona o stulanga o le whaima whataita inga fo i lea you know e saoa e le ial mea leo loka o ngā mok e le ia roka i a le mea la leo ka ngofia o la au whasainga e maisa le isa ia o stulanga ia tatele mai lo iai po le astulanga o le au ia sfamasinonga ai a sau le whai unga le whamasinonga whapea o le atatala i tua e mawhai o na malanga e whaawau lana kore karate o le facility le la e whea pe tonu mami o tonu le whai unga lea ia waia e whaisinga ma ale o matau yanga o le ua ioi wha maungia a fianga i mea kau esa ai o lea e whai ia le ngā ruenga manu mano o lea o le esa o le na vatau le na say no to drugs ai a whapea o lewa maua mai wha maunia ai mai le unga whamasinonga e tusa ai ma le taro sanga le lo ia whapea whamasinonga ia whamasinonga ia o lewa kakala aku ua kiria e mwhainko e alu ilang konga lake ia ulava ia vai o ke whai aku amalo loko mama le anga i le whea i isi ka ngaka o ira kau kei loa o ai e afisi o ai e whasamadi o ai e ka koso i lalo aua le avea whapea o le tā leni aua le avea whapea o lana tautua i le atunu e le i whai aku a mea e ke alu e whai le mea o lou loko fua ke ifo o le nā e te sila fia le lei ma e mala malama le lei i le consequence ai whai lava ai whai lava o ngala le ke iroa e soli kula fongo le mea lea e ke whaia ai e manga o e release mai oi koe alu la konkalaki ia uia e le ami o tonu e le ami o tonu pea o whai aku o ke le pule le whai unga al whamasino o le la tōma tā whai oi ai a sau ia ka ilo ia ua ia e le ami o tonu ma e le whea i nisi o i la tau o le mamalu o se o tātou atunu lea ua molia kaofia whasala i le aisa i le aisa pe ia tūlanga na ia o te leiloa ia i pola stau whina ngalo whamalulu atu pea whapea e se tō mai tau mai whapea o ke fia poko no o lo ulangona leanga a o nofo ma o ma whau i nisi o i la tau lea ua tau fia nei ma loka mafua mai i le aisa mafua mai as whainga leoleo tātou whatas tu sai lea alo le tunu ai aistu tu unga whapea en whaiona malanga o ke lei loa la ia o i nāla ka ke whapea kua iloa tālo whai ia i la tau la e kaofia o ai e whasa o loko o ai e whai ia i le whai unga o ai e whai ia i le whai unga na o ia la ngona na oa ia ai e pule lava le whamasino ia a tonu fo ia o ngā tātou whaso i le mata upu pea le mele o avele reputation ma mea ia tātou se lea ma le nā mata upu tātou o mai whono o parimene tātou o mai whono o parimene o au
o le upu moni lama. E o loa I totonu o le fono o le palemene, fai pule uma, faaali o lātou finangalo I totonu o le fono o le palemene, tonu o le maota o Samoa. O le maota tonu alea, lea ka kokarango soa ia, o I e li poi ai upu ale atunu. O le ua lua aso talo na whanga solo le fono le palemene, tele I o mata upu ese. Tele foi tustu singa ese, ma finangalo ese, atangata, e whaari lea mata upu, whatatau I lea whaipule, whatatau lea sui whaipule, whatatau lea minista, o le taitai o le tuangai, o le sui taitai, o le awhionga le palemia, o ai lava le minista, tele ia o mata upu. Finangalo whaalia tusi tangata, au te mai tau I lunga o le Facebook. E makua I malie a. Kosa e saule li pokia lea, kake akaya. Ai oso mai ia kuskusinga le au. Le au kekei. Ma le vaenga foi lea o le au loko. Te au, le au malaia foi ngai lo whakuai. Ola, sore kake loa kua. Ua I vai ale mawhau so. O au la vai e totas. E le kai yo oso manatu. E tusa ai ma fe lafo inga I totonu o le fono ale palemene. O le upumoni lava na a tau mai tau I fonei. O ele iai amangi o kuskusinga o kusi whapea o ai wai ke ia lea no pa wala mele fai ngalo wa ai ku ngai kiripi ia ka kipi o saunoanga o fina ngalo fai pule lea sa faali totonu o le mauta fono o palemene ai ku mai se mea lea o lo unofo faali so manatu e tu sai mal fina ngalo le fai pule tu sai mal fina ngalo le fai pule. O le mea langa, e le kai o iai sa fe au. Ona o le nei leitu. O au ke fia kele. Po o aku ai ngā mangaku kau whavalea. O aku ai ngā whinga ngalo pepelu, kau le ole. E wha olo a taua mai ai le tatou atunu. Ai a whaali lo e totonu o le motafono o palemene. Hands behind lo ma, si ilo lima. E le fia whaari I ai so manatu. Ai sea, leanga o leo o fia. O lea ua mai whaakasi. E whaari o I kongu ai kakau whaari la ko mangaku. O ani ku ai ngā mangaku whinga ngalo e pingi kongu I. Kali mai lesi ku, fesiri aku kali pe kau whavalea pea o I kongu ma e le kai au ai so'u mangaku I kongu I. Ai sea, nanga foi o laua li poia I. E waku lea saule kari, laku lea saule kari. Se I vanga ngā, ua mai loa I lalo I numa I media kau whavalea hoi ngai pepelo leo mai sau, ai le sau. O I ngā, whako o sau wa kuai fo I maa. E le sau fe au konga palemene. Leanga o I kongu ai kaunga o ai. O loo fia. Ai o se whano noanga ia tea. O ke rei roa ia isto mai tau. O se whano noanga ia tea o I la mai tau. O ngofua mo aka. Whapea. Ua kou silasila la I ai Samoa. Ua kou silasila I ai le mea leo ke whai aku ai. E whaape ngā foi, I le whaasaralau lea e masangi angu whai akuai. E ke alu e whisiri ka ngaka ua le koe au ngā. Lea e arai o ngā ke lea ku kala ia ki oi. Anga iai so whaku ua e alu e ke whisiri I ka ngaka. E sā ua arkali o le whainora ngā oai, o le palemia ma le whai ngā malo. E pūle alala kou yo, o ala kou wanga e whai, pe lau e lesi, vale o lesi, pe fau e ngisi kala whaakupu I kongi o,
e leka I kainga papai ai so uia e le sau fe au e meanga ai sea le anga o kongo e kau whaasoa ai au mai lo I fai foi media sia fai ma kau fa le anga le aida o le aluako ai loa male ave taxi nga e kala fea unga na nga o le wo mai fafo e o lo I kongo na le sau fe au ke lola me mali ako mai kau mai anga fio onge sole se o ke fai aku se io mai la I kua I au whasara lau I a ola o le ngei ma le ngā o lunga o la roa ua sua whasolo a koa o ngei mau whamakalanga whaleanga ua pei o la kou e sao ale asko silasila I kou o le a koe mauka whongo makua I pipi ang kua makua I pipi mea ngo whai aku ai yaka kou ai le au kapua ma le au langolang aua ko ke kali kuskusinga fake pages ma le au vale ngaru va e kuai ia le fo umare mea le fo filosofi mai les vaenga kami mai lesi ku ka ma fai la vai fai se awala fale anga o via rapia o va ai lai o le fesili o ai la lea e ma fuai o nga fa apea sui fai puleng o le asko fina o le fesili ke lea nga o I kongwa lea o loai o ka ngaka whaasala lau ia lea kukua le afi I fafo mai o le maoka fongo o le palemingi o la kou ia fau fesili e whaaika I le loko o sui fai pule nana winga lau kala a kou fafo fonga I fesili a ka ngakangi I fafo o e sa o e kala manatu se a lau fai pule fa Facebook nga sa oi nga mafi le sa o mafia makaukia le sa o le lai sa mo e makaukia o le mea ngā no whekua o ka ngaka ngei le a lainga mafua o ngā leanga loko ua mumu sa sae le afi I fai pule ia alasko si le pia o kong makua I pipi angu kua aisea leanga foi o la ua whaasanga I kongua male ka ngaka e ka kau o ngā kali o ai o le palemia minska ma le whai ngā manu o la ua ngā le pau ala se mea e o iai lo uia la ngonga ngā wau I la umai kau I le fongo al palemengi mai ang ngafi se o mai ngei sole ke lola kasa o I dia lau kango e loa whai ngoa ka ngi ai mai se ale tuangai au tau silasila I le toa tele o whai pule o le tuangai e sea e vaai e tūla I se si ma whaali se fina ngana ai sea le anga laela kou ke sila fia le lei la kou ke malama le lei lava I le wha malamalanga mai e le palemia ma ming skar ka peneta mata upu ia tala noai dala ke roa sao lau ke malama lea le winga lau kala o la uva ai I tangata sui fai pule ie kulai e whaari la ko fina ngaro a maka mai I le sui tai o sui tai a o tau whafofonga le lei I lona fina ngaro e whaalo ia le whainga o ngā manga e whaalo ia. Kusa oranga o ana saunoanga e momoli ini upu manu. A ole maku I kau whawalea. Ole maku wa I kau whawalea. Ole mea ngai kau whai keke I whai pule ia. Whapea lako e whalea le sila mai moa mal whafonga le tunu. Whaalo ia e le sui tai tai. Iona whila ngalo I tonu yo ia whaanga kai reinga. Awanga le wakua pingi mai la fionga palmia. Tato o mai I le sui lo whalatabua. Ao kou whafofonga le lei I le whainga o ana saunoanga. E kau whaleanga. E loko leanga. E whau leanga. Whasa o mai a perse. Ao kou whafofonga
I sauanga al faipule o falaka ko. E whaafia poko. E whaafia poko. E fia o olonga mana malama I le mea e leka I kainga o ia. E le fia poko. E whaafia poko. Ola uawa ainga, iau kere ilo ia. O amata upu sa lako pini kungi o ili o ke le fia poko la I mena. O le mea ranga. O le mea patino lava na alpalemia ma minsta. La tau te tali mai ai I faipule ia. Se va ngala o mai fafo e pa mai fafo. O I ngā foi la, ia whako a pā kua I foi, le au le ai ni whai, ai le iai, ku wala ko kong. O a uma o meo wa lele o swa u, e le fio o iso mga kumenga, mai le fio o oi lava, so whafia poko inga. O la kou, o la kou meanga I whai. Pau o mea ka kou, o ka kou whaalongo, o la oi le, pau o la mea whai, o la whaalongo, ma o mai kau winga o kangaka. O I ngango ka kongo I whapea le aiha. O ko akele a sui el hero pipi. E makua I mala malama, mao lako langolongo inga, fuafuanga, ale, whainga malo. Ao ka ngaka ie kuku mai unga oso mai I el sui whale alupo. Sa ulonga fielo. Kusa eo mai whaali mai lo lako mala malama, ma lako whailonga whaaloia. Ai makua I sese I singi, male mka upule karangoa. Oso mai lesi, whaavalea, whaleanga, whaolo a kauare kuhu. Ai oso mai lesi, whaali mai, longa whaafia poko, male pepelo. Ia o nato se sila fia mamata upu, leanga I maua le leia I al pepelo. Kasira le mata upu mata uti ia lewa uke ia. Soli. All fake invoices. Makua yo le ofo a soli. All fake invoices mai le matanga luenga o kiuke. O ke le fia fesili ngā mea, o lawa makua I mangingo asa unoanga na fionga palemia. O le fesili. O ai lea e whaia le ngei wha le alofa. Afu o le akungu. Whawafonga mai o kou ia au langolongo le hero pipi. Lea e whea susuia. Lea e whea susuia. E alas ko whalongo aku I fake invoices. O ai onga. O le asko fi ngalo, le asko fi kai. Makanga luenga o kiuke. Nga e fika lea. Ile au whai pisi ngisi lai Samoa. Mingska. O e sa mingska. O e sa whai pule. Le iai la ko pisi ngisi. Whea kwai fo. Na nai masalonga. O lea ua o ngofonge I mamawhau whapea. Fefe e so. Po lea le umi. Nga whai mai ai. Le ngei wha le alofa. Ole provide of fake invoices. So le. Makua I ulo mukuma uofo. Mea kongu alea. Lea iri kaka ia kangakange. I lea fionga I parimia. Malwhai ngā maru. Lea o kako wā aia pui mea lainga iri kaka. Kau mawhai e stir. Le whawhafonga lea tunu. O ngā lea o makua I kele o mea pi o lea e kakangu I lalo sori. O le mea ngau ke o foi. Lea o kako Samoa. O lea o kako I loa ngei le mafuanga. Lea lainga eli mai a o mai isi. Wa ai kako kamau po o lea skaria. Lea ua maua fake invoices. Wa ai po o ainga I ngā lea sa iai. I ngā I lo fisa o kiuke. Lea ngā whaia ngei whaale alofa. E ka kau o ngā maua uma. Se wa aila iai le lea lofa o ngikaka. E kau kangi sā nisi o ngai a inga lima vai. A mai lako ka avale mai New Zealand po Australia. Ola se kupe kokong. A mai lako king pusa whamomoli mai New Zealand ma Australia aku mau. Ola ngi kupe e kokong.
Se Komesina ia. Ai o mai ngei ka ngaka, sa o loko i afo le akungu, fai ngei fau le anga o ke ofo. Fake invoices, o fesiri oi, kako kuu, e iai le kaimi, e kali mai ai, e reko i umi. Valu mea iere o kika, ai aso a kuri maansa mai ia, wampanga o kika. Kwai area, sau sisira iai. Ngau mea maadia ngau whikara ngau kwai, ngau mea maua. Au maka upu ai e ko lau e. Ia ngā maka ukia a. Ia ko wa aira iai. Ile oso mai. Ile oso mai alesi alfasala lau. O le mea o ke le fiesia i kua i ngā fasala lau. O leo mai fai mai kuskusinga e akangi ai le vai e akangi ai le mafau loko leanga fai pongisa ai lea au ke kankangi aku ai aiso faku alu e fesili ile palmia alu e fesili ile palmia. Ia ka ko fakad a tono e se taimi e fa malama mai ai. Ia ba ai dai. O maka upu umala no ke kong ile o ye sa pule nga mea. O la wolo ke pule la ko. Ai se ko va ai da fiau fi poko ye. Pe ngo foma e fa ali aku la ko fi poko i ko. Ma fa ye kuskusinga fa pe ma fa mai ai. Ma ngai ale va ve o kali mai o malo i pepa fa matalanga. E whatatau i se mata upu e whasaralau ai e le media e awhia ai le malo. Ai o mai i le taimini nei e le ai lava se tali a le malo. E whatatau i le tele o le mautustu singa. E whatatau i le tele o tupe ale atunu. Naso o na whaalu i ta alolo na whai talu ai nei i tutoksas. O ai lea e whaia tusitu singa ia e whaleanga ai ka alolo. Le ai masis. Nga o ai ka ngaka ia e whaia le mawhau ma le fia poko ma whai kala o ka alolo. O la ko ia o ai ko mai le la kalia ko ila fia ngat pani. O ai ko mai le la kalia ko ila fia ngat pani. Ele ai masesi o whaian kuskusinga e whaleanga ai ka alolo. Nga le pau aka ngaka ie whaia kuskusinga ie whai karo. Nga o kou maka ngaka ie whalea ngā loko reanga. Ia la kou o mai whaali mai kou whawhia poko kou mangu ko kere iloangi mea tu lou la waru ngana. Ko keo mai kou la lafia kui kua whaia kou kuskusinga. Awa kou le ka onga i oe whesiri le lei i parimia. Tole fefe e so. Leki o foi ali e kaea o e. Koe kam fai mai e sao i le sparo ka ngai aule i kong. Aule i kong e whaari lo fina ngalonga. E ba ai e sao ai kuskusinga. Sele, waki ngā karinga i le meor ka alolo. Tole. Maka ukia. Ore mea le kupu. Ole makua i le anga o loko ngika ngaka so, maka ukia so. Ole makua i le anga o loko ngika ngaka. Kere ilo pra kua inga le anga. Ka ngaka le renga kali. Mangkua fwe karangoanga mvinse pare sao amene. O lesi le aka ngaka, ele i faa longo mauskai, ile au ngani au na totofi ale atua. Walapa ia nga o mai kako wo ia kako me i lumba kako lango ia fai nga malo o le sina kangaka wale usikai ile tu walalo mai au na totofi ale atua o le mepi ko siri ngo fango ngoa onga chao fa longo il fa'asoa se tasi o iso lunga Facebook. Ia.
Fasili fa umai ile mtau. Ngamaku wa au mai le au ngani au na le atua. Akako karangoi au na le atua. La tote leoleoa se lafu mamoi. Olana lafu mamoi. E te tau ona whaalongo maustai mai ia te ia. Aisea ona o awhionga le atua lea e fola atu ina ia usita ia. Usita ia. Po lea ai ia le tatou taitununga. O le au whainga luenga te tofi le atua ua whaau wina e le atua. E le uska ila iai. Tole ke whai aku saoa. O ke ofo ia le whainga tā i o le mea o le alu o le sitangata ea o a e whanau ais. Ai solo mua i isi. Le leo sitai i isi au na le atua o stulanga ngā kaua ingo wha maka asia whapenga. Wha makongi a kua whapenga. Toa se fulu ma le lua fo i isi na mo lia mai e leo. E le vai asan tene toa se fulu lua. Ai a fia mai ai. Se fulu valu tausanga. Se fulu iwa. Mase ta mai tai. Lua se fulu tausanga. Sisira mai. O Alexander sa fa matua enu aka aleki fa se fulu ma le iwa tausanga mai lufi matua na imato. Kironi Pulelaa Wellingtone luas fulima tausanga mai le fiaanga o fale lau niu ma songi. Chris Berenice se fulu ma le iwa tausanga mai le fiaanga o tawhaingata. Tino Fili Berenice luas fulu ma le valu tausanga mai le fiaanga o tawhaingata ma songi. David Pualele fui lua se fulu ma le valu tausanga mai le fioanga o potasi i fale a lili. Jordan Ulberg tolu se fulu ma le lua tausanga e mai le fioanga o Vaimoso. Fiso taituunga fa se fulu ma le fitu tausanga e mai le fioanga o Apolima ma ufanga. Fatu Sakaria se fulu ma le valu tausanga e mai le fioanga o tufui opa ma samatau. Tiute Junior Sefo se fulu ma le iwa tausanga e mai le fioanga o tawhaingata. Fred Oliver Junior Papali'i tolus fulu ma le tolu tausanga mai vailua faleata. Julia Desiree Su'a lua se fulu tausanga e mai le fioanga o tua na imato. Tu manuvao Pualele fui limas furtasi tausanga mai le fioanga o potasi masafune o iawelo whaaolai. Se tausi sila i foisi tamaitai o Julia Desiree Su'a lua se fulu tausanga mai tuana imato. E filo ia manei pei ia ngu whai aku so o adkero kai. Le tele o tamaitai ma whanau tene lea e leiloloa. E le ko iai a se si masasal. O le esa. Se kosi sila i fwoi sia maa whine. Lua sputa o sanga. Tarangona whatoa umana o onga. Po whesa onga i pesa onga kolisi po universite. A le mai tau atu. Ola. Kalo whai. E ilo tatanunga. E le o mea nei o lo o mana na o ina i o lato matua. E le ai a mase matua. A mea e mga o ai masila wai whanau teni. Ai petai. O le kele o mea iau kukupu a fia i whanau teni. Ua iai se masalo salonga. O lo o iai mana fianga o matua. Whamalo atu lava i malo. La tonga luenga whaawau. Whaawau pea i le aso ma le aso. Ia nau mai tau atu sole fefi. E ki ngā maua mais kai se furu man kupu le aso.
se fulu mangkupu le aso. So le ale saua e alu ai lunga le nampar mea longa winga. So le pea ngo whaiaku. Kau ke whiu e lau mai nei whanau a le maurea a. Ke whaiaku kau ke whiu e ka awhi. Talo whafo i ngā luenga malo, e leo se ngā luenga whaingofi. A le mai kau aku soli, sau les furulua. O aku les, sau o wa. O le makua i sala lau se fulu walu tausanga. E le i kai soli. O ka se ke leo lumanga. A le almero a iai, aisa. Rua se fulu tausanga si neia fine ia. Te reilo iai. Ai, o au kere mga oe e kua kurunga ne ia fōringa o kākangi. Ai sea, sole, ole mele inga le fiu ai kua kurunga vea ku ngā sau wale mea sole. Ngā lao ngā oku ua kuirunga fōringa o kākangi. O ngā, o lea au ke mai kau aku tu lou lava matanga luenga leo. Lea ngā sa au wha soa mua atu. Ile mata upu lea il veasong ke aku nge. Ngau wha soa kuai. O kere ku ua kurunga kiripin fōringa raka. Sa avatu ai lau tua lalo ma whaalo alo. Sa o wa ngani ma wha manatu atu matanga luenga leo. Le tau sisia o tu la fono. Aisea. Le anga o kou le lima mawai. Ile a pui ngā le tu la fono. Ma le wha marusi a le tu la fono. Ai peika. Sole o ka ngaka langa ngei lengo wa ai a koi vai asong ke aku ngei. Le aila pei au ke vai aku e wha ale ke ala ka ngaka ngei. Si sila mai. Ole asko silasila e ai mea leoleo i e whainunga lau ana. Se, o ke mga o se aku i a o aku ka ngaka lea. Lea ma o leo whaarua i lea. O ke rei doa, pore mea, o maua mai mtanga luenga tulou lava mtanga luenga. O ke reo whai ako su e masei. No, ngā a waku la tarasanga ma lea nganga maulalo silasila ane i le whaatino ina o le taunga luenga. Ngā waku lau wha malo lava ngā luwe. Ai tau silasila ane i le solinga o le tūla fono. So lea o le a whaia. Ngā lawa makua i mangingo le leia. Alu pasika. Ma whape ngei kere fongu. O le fesili mtanga luenga leo. E leo se soli tūla fono le mea lea pea. O se soli kula fongo pea. So le, o le makua i soli kula fongo onga napa le mea lea. Lau kara sawa anga wha apea o ni tangata o sesi o tangata anua Samoa. E molia. Ao lea soro mua mai i malu le malo ngā whaia ngei mea. Mao mai whaadiani mai runga lalalani. O le mea biko siri ngā whaangawangoa. Leanga o lea ua sara lau le lalolangi a koa maka ai maka ngaluenga leo ngisila. Maka makai mkanga luenga leoleo Australia, Amerika, lalangi a koha hapea, soli, vai whainga leoleo Samoa. E sao? Leanga o lea kau ke mauki ngō le leia, o le soli kula fongo le mea lea. O lo whao ngā o lau kere fongo, al mea piko siring fongafo, nga makau kia. O le alu, i le pasika, ma le kere fongi whapea, e pei fia i whai. Pei fia fai. Ke leo fai ako so wika. Ngā a waku mua ke rei kua i runga. A leo fai aku peko ke rei whakea ke lea ina. Ngā lau aku i runga. Silasila i ai lea tunu. Ale mea konga lea ngā raingo kua i runga ngai ka mai nga maua mai as whainga. E le ai se senga o le soli tūla whanua o le soli tūla whanu. E fia la o kou e o e ka su e mai ngei ka ngaka ma manka office o kula fongo ai ngā ko ke
solia kula fong fa malulu aku leanga o ke kausa o kwamalo mokingo anga o sesi o tangata lu o Samoa le fai ale mea lea pele maua e leo on the spot ai ba ai ai no lunga fai mai anga skailia e su e whakapiko e leo ai molia leanga o sol kula fong o le mea pito si li ala leana matanga ua sala lau i le lalolangi whapea oi vai mea leo Samoa maku ai furi ama sa loko leo Samoa le faingola la koso kula fong ai vai kau ke lei no e fa maka e faingo fian ko vai nga va ai e ya ka masa ngai fafo fa pea sole sei vai o mea la ia le fai leo Samoa o le ala ave ngi ka kokas ma mea o le aka valea umai le matanga luenga o leo ka lua ka kokas le anga o lea e lua se lau pasenge la fa yakua ya uya o se soli tu la fono o nga le mea lea langa o laku sa mo fa lo sangi fa ngate fongi mo ka vani ai va ai la ye ma kila sole ava pe ke manga o fia e record sa video alu le lei o ke rangonga walu luma le aki nga e se tato tunu kele fale o loa sainga ngai Samoa fa kau mai se mea lea e ku o lau ke fongi po se phone holder nga fapi pi lea i lau pasita pea e alu ai etele i alu nga ana le mea ia nga e alu ale sa loko e okay se fe alo saula le fa la wai e aro lua fa pea ke fong ke ofo ya wa ia ke ofo awangi ka ko vai ma mere langa o so kula fong ma kari kongo mai anga o sesi kanaka hungu ele se leo e molia mokingo ai molia se fa mole tanga langa leo lo fio Komesina silasila to an fia ke lo ko e afo yes or ko ngalwenga ye fa lo ngia me ana fa fetai le to ngalwenga le o mau mai la mi vale le o mau mai ngai ka ye fa aisa o le toli tu la fono o le soli tu la fono a le ale meleng fai e malo soli tu la fono onga na o so langona ai matua io mauti noa la vai auia e tatau ona fai se fa ai unga iai pe ku ia se warning a io anga ko inga warning so fa malolo la or kanga karea le fo ko fai mai fo or kanga ka ko ngare lo fa do pe lai fo ringa mai fa le ke ala nga sunga ai sole la ku ngei la po angi me kupu fa il pasika la beat pasita fa le anga ku ai me to tino ale malo o a se to le malo le la te fa ngai o pasita ale malo o pasita ale malo ai lu nga ngei kupus fa le kong le anga pasika e ke sa ko kong ia se kalmalo ka ilu ai longa si o le mafua anga kire fa peo fa yaku fa peo fa se a ku kosu ai loa kwale mea ele tala fia ngai si la tunu ale mea piko sidi ai o lo sau lai mai lunga maku mai lunga penga ka failan o nai te sina fia o se solitu na fono ele tatau ona fa atino e se malo le malo ia tu ainga solitu la fono fa pia ia le ala ke le lo ia ua vairo fa solo a kole mea nganga maua mai New Zealand o New Zealand nganga maua mai e kiripina buko ka kongula ia e va vale o sol mea so e ko afia la kong o lalangi kanga luenga leo le wala ko va ai fefe se fa mol ono sai e fa pea e fia faisa TikTok yo posa Facebook ele o se mea leanga ya wa ya ele sa wa ya nga mea
Pe fai lau lai, I lunga TikTok, po lau Facebook, po sa YouTube foi. Yes, go ahead. Oh, you can. Fai so se mea. Ai ole whatino ina, ole au wala na whatino ia te au lava ia soli tu la phone. Ngau whai aku mua foi, whakau me sau phone holder. Ko u whare leifa mi pi, po lau ka vale, po o lau pasika. Ko u lele ai lau ke fongi, on lau ke fongi, on malau lai, ia o ngā whaaola lo leo lau pasita, rum rum, free, you are free. Ngā sa o lele. Ia al mera leo tōrō, au kilo I, ke ia so ole wafu a. Whea koe fo, ma le nganga e tumu le whaalo alo. E leo se mea fo I la ko whapea mai ai, ba ai lea li I fia poko a ngane, ai, ne ai. Le anga o lo ke kaukala kua uia le mea sa o le mea kaunga whai. Ai a whapea fia whaari I oses. Langa e iai ka ngaka le nga makua I palau vale le ma fau mai a nga leila. I lau YouTube. E le kiripire ngo kanku ua kue winga I le whaamalo e o mainga. Aiva ai I upu malos. Au kire I lupo ai. E se ala ko inga ingoa. Kai kus asia ke aku le jano. E le info ringa. Wo o YouTube pori wo le info ringa ka ngaka sa. O ke va ai a koe kasi ala va ai I upu. O uloa. Ia os ka ngaka fo I so kanga. Ia mainga. Kanga so kanga ai. Ia. Afa pe ke so kanga ai e koe maua mai la u. Ia. Le sa fa o nga mea. Fa maungere koe ke oi. Tato fa so na ne vai ngana fiafi Samoa ai fa marulu watu se ngana. O le tau tamali I tau whafonga, ia whamangalo tau au auna, awana I ngalo. Subscribe before Kako Pacifica Beats, subscribe I Kako channel. Man wia tele tau manga o te toi, ia o fuafuanga malava. Alofa tele atu. MUSS Ma Le Fa'asoa. God bless, mai Malaysia, Fa'asoa.